Yog tsam no ces peb los txog ntawm Ntxawm Xais nkawd tsev los, peb los txiav ntsis taub na. Txiav ntsis taub hau rau peb yuav noj su tib co tshaib plab. Caij tsawm teeb cai mloog ko loo cov me nyuam no. Me Tav, koj twb rau dej rau lauj kaub koj los? Koj twb cov nej pob txha haus los? Haus ces nkawd txhais zaub los haus tso. Kuv ces tsis tab siab tsis txog ntawd ces los khaws nkaus kuv lub me pov haus. Nws nco kuv thiab nws ces los txog no ces he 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 no. Tej zaum hloov nkawd hloov khaub ncaws. Me nyuam me ko, nqa plaws tuaj hloov pab. Me nyuam me ko ces yuav mus qhov twg ces nco. Thiab wb muab nws txhom txhom ces nco no mas nws ntshai tsam yus pawv. Ntsia ntsoov yus. Tab sis koj sawv los tsis pom me koj pom tshis na. Kuv tau no, kuv cov los kuv tsis pom koj, xyov koj mus dab tsi. Koj sawv los pom mas koj pom tshis na. Me tau me no. Koj txiv, los hloov koj tus ntxhais lub pawm no nws sawv noj me. Neb lam tuaj saib niam ntxawm los. Niam, es nag hmo neb pais tsev los neb los tod los? Neb pais tsev lawm. Neb mus tsev lawm. Twb tias kom los peb pw tod. Me nyuam tas tsev, ua ces koj ntiav ib mus ib mus tso. Es neb tsis coj me ntxhais tuaj? Coj me ntxawm tuaj thiaj tsis quaj quaj. Xyov los yus yog niam yog txiv ces yus nyob deb ces thooj nkaus mob lawm heev, yus tuaj txog ces zoo nkaus zoo zog thiab los. Peb mas yus cov los nyob no ces yus nco yus niam yus txiv tiag tiag. Mob ces tsawv xwb. Ces noj su li nws hais tias me mob puas plab mus raug me ua cas me. Ntshe mob qhov lawv rov qab txiav los los yog mob qhov twg. Kuv ces mob qhov lawv ua nag hmo los tshem, tsis paub yog mob mob yog mob me yog li yog me. Ntshe es nkawd tau dab tsi. Yus khiav los yuav txiv no mas yus lam los yuav txiv xwb los yus. Ua mov muag xwb tab sis cas noj mov tag. Me koj txiv, los hle koj tus me dab ntub tom no. Nco yus niam yus txiv ne. Yus niam yus txiv tuaj txog ces yus tus mob zoo. Mob tsis heev lawm. Hle koj hauv. Mob heev thiab. Yog nyob nws thiab. Nyob deb ces zoo nkaus li niam mob mob mob, yus tuaj txog ces nws kuj zoo thiab, ntshe yus tuaj txog ces nws siab loj na. Tsis mas. Nco koj tiag tiag na, koj pais tom mus nyab laj. Tsis kom pw, ho yog koj mus hu mos loj ces yog lawv ua no ces yeej kom pw tiv tam li. Pw tiv tam tab sis hu mos loj lawv ho kuj tsis laib no na yog. Lawv kuj tsis pom, lawv tsis muaj cov fais fab ntawd mus kuaj thiab. Neb puas tau lam mus kuj pem thab mom Khaj Kuab no no? Khaj Kuab tsis tau, tab sis Khaj Kuab pem Vias na, no nkawd pw pem, txwv pem Vias lawm. Tej tus muaj qee yam nws kuaj nws kuj pom, pom thiab nws muaj ib co tshuaj zoo thiab. Yog eb koj ces eb koj tsis pom thiab na yog. Txhua lub hu mom lawv hais tias niam lub no mas zoo zoo kuaj. Nws zoo yam cov txiv neeb na Nkaj Teev. Zoo yam tej txiv neeb txiv yaig, lawv tias tus no mas leej na, koj mus saib nws hmoov tsis duav ces zoo nkaus li tsis npaum cas thiab, nws lub hmoov tsis duav na, ces zoo nkaus tsis npaum cas thiab no. Peb tsawv laib txiv neeb tab sis mas nug peb kuj phais ntawd ces txiv neeb ho tab tom tsis nyob thiab no. Ces no txiv neeb tsis nyob ne, kom nej tsawv tsawv ces tsawv laib tus txiv neeb yus tsawv laib lawv yuav tsum nyob na. Ces koj mus tsawv tus tshiab xwb, tsawv laib tsis nyob ces nws loj tsis duav li na. Yog koj tsawv laib zoo zoo mas puas koj tib koj mus mas koj mus hu mas hu lawv yooj yim ho lawv yeej nyob tsev xwb. Tsawv nws yog tseem nyob ces ib pliag tsaus ntuj mam li pab mus. Ces kuj hu kom kuv txiv tsawv hnub tsis laib los. Lawv tib xeem thiaj tsawv laib na. Tsawv neeb xwb ces, tsawv neeb xwb ces tsawv thiab, Koj paub txiv neeb es koj qhia koj xov tooj kag tus twg tus twg ces lawv tsawv lawv yeej tsawv laib thiab. Qhia npe ces lawv tsawv ces laib. Tab sis nws kuj khwb ntawm tus txiv neeb tsawv ntawd muaj tej tug mas nws khwv xaiv caij txheem li. Nws kuj xaiv tias nws yuav tsawv lawm yav tsaus ntuj hu. Rov qab kom txiv Lauj Tsuj Tuam tsawv tus tsheb. Txiv, koj sim pab kuv tau ib nyuag ib tas nws lem zog rau sab tom no ne. Los rau tom kuv los ces koj kho los rau tom kuv. Li no los. Nws xov tooj qaij, Ua txhob tom lub mis mas, txhob tom lub mis mas. Tom tsheb. Sab li no. Koj nco kuv npaum cas no los? Koj tso koj me npaum cas na? Cov lauj, cas thaum muaj mob ces ua cas los muaj mob li thiab ntuj. Tsis mas. Tiag, yav tag los thaum tseem koj nws puas muaj mob qhov ntawd no? Nws kuj kheev mob plab mob duav mob mob no. Thaum nyob mas nws kuj mob hli xwb, mob hli ces kuv teb yam tej me nyuam ntxhais. Mob hli ces lub ib mob tas li cov me nyuam ntxhais nyuam qhuav pib coj khaub ncaws yom. Mob kuv teb li. Mob kawg thiab. Thiab mob hli ces nws kuj khwb ntawm tej tug, muaj tej tug mas nws mob tab sis mob thaum maj das xwb nws nyob tau, ho muaj tej tug mas mob theem qab ua tsis tau hauj lwm ua tsis tau dab tsi li no. Yog mas, cov mob hli no mas ib txhia mas mob heev, thaum coj khaub ncaws mob mas yeej sawv tsis tau li lawm ntag. Mob ces yeej nyob cov tuaj zoo li. Ho ib txhia mas ntsej muag daj rhuv ces nws yeej pw nws ib hnub ib hnub li lawm. Ho ib txhia thiab, tha maj das cov muaj mob mas lawv tsuas mob tsuj tsawv tha maj das ntawd xwb. Mob yam, mob luag los yus mob, tab sis mas nws mob, tsis mob theem qab kom yus pw na, yus tseem mus tau hauj lwm mas. Thiab tej thaum yog mob heev noj tshuaj lab ngav rau nws yeej zoo thiab mas. Cas zoo nkaus kuv tsis mob. Koj tsis paub mob. Kuv tsis mob zoo nkaus tej thaum koj coj khaub ncaws yom, es koj mob mob duav thiab yus zoo nkaus yus mob mob yus lub qab taub na yom, es koj nkees nkees pais kev xwb tsis mob plab zog kom mob heev. Nyob ntawd ua rau yus tsis tshua xis nyob no thiab. Tej zaum thooj teb thooj chaw poj niam yam. Mob thiab tab sis kuj tsis muaj tsis theem qab ne yus pw yus nyob thiab. Ib txhia mas txawm maj ua neb hais mob hais di ncauj dawb tag sawv tsis tau li ib txhia. Mob plab hli mas mob plab nkag, nyob nws xwb es tsis kom nws mus liaj mus teb nws twb nyob na. Nyob hnub nws nquag ces noj yus mus nyob hnub nkawd twb nyob no xwb thiab. Poj niam ces muaj ntau yam qab mob. Hnub peb los noj mov peb mov nplog, poj niam mas muaj ntau yam mob dhau yom. Tsis paub li. Poj niam mas xab maim no mas xyov. Thaum peb nyob twb tsis muaj mob cas mus nyob muaj mob li, tsis paub koj. Qhov tiag mas ib yam li hais nws muaj nws kho li thiab tiag xyov los. Me nyuam ces yeej zoo ntawd. Ai me, mus nqa txoj yav sab qhov tus tuaj kuv tas muab ntxas plaub hau. Nej twb ua neeb, xis nej twb ua neeb muab nkawd tej ntaub tej ntawv rub sib txig tag thiab los? Ces nkawd twb mob mob twb ua neeb thiab muab nkawd hloov npe ob hnub thaum nej tuaj ntawd ne twb ua neeb hloov npe muab nkawd rub kom mus hauv zej tias muaj muaj mob ib txhia mas tsis muaj muaj mob ces tau hloov npe thiab rub kom mus sib txig no yom. Ntawd tag twb hu plig khi tes dua tshiab ntawd tag. Tej ntawd thiab tiag ces me oo muaj mob ces twb coj pais tsawv yam li coj khwb dej tod los ntawd thiab na ces hnub ces tseem mus tsawv laib neeb tab sis mas ho pho di peb pais kuaj tod ces lawv kom phais no ces muab hlais ntawd tas lawm thiab ces xav tias twb hlais ntawd thiab nws tsis neeb ho tsis nyob ces thiaj puas ntxiv zog. Tsis kam, daj yog pob tau xov. Qhib kiag. Nyab, peb noj su tag peb mam los nram koj. Koj tseem nqa tuaj cas nyob saum wb tsheb. Leej twg zoo nkauj? Yog mas es nej cov niag ncuav pob kws peb hom hom rau pem thaj ci puab coob a. Ces koj tuaj ces peb ua pem no. Peb cov niag kaus poom ntses peb nrhiav kaus poom ntses los peb ua cov hov. Muab rau nws noj ces ib ntsis ces nws quaj ntag. Tsis yuav kua txob no mas nqhis dhau, Ntawd tsis zoo li cas no. Es no mas nkawd mus phais cov koj mus thiab. Tam no ces muab txhais tag no ces yuav muab coj mus hau na. Sawv niag xis ntev. Tam sim no ces yuav hau taub lawm na. Koj cia ncuav. Ua li koj me tuav ncuav puas yog? Nej tuav puas ncuav ntau? Ntau ntau na. Yog ib pliag muab ci peb noj yog. Yuav mus tuav dab me. Nkawd tuav qhov twg? Los koj puas nrog nkawd tuav? Koj tsis nrog nkawd tuav. Koj me koj phob nkawd ob leeg tuav. Nij, koj nqa cov diav los rau niam hlob. Rab diav ha. Nqa rab diav tsis. Ua tias kom koj nqa rab diav los rau niam hlob na. Nqa rab diav los niam hlob yuav do zaub na. Ua maj mam. Tau ib hmos lauj kaub no lauj cov phooj ywg. Ua kom txaus rau peb sawv daws noj. Noj ho. Peb noj cov no siab peb noj ntsuav ib si thiab. Kuv rau ntsev rau. Xis koj yam ntsev hauv twg? Tau ces ib pliag zoj no kom npau npau tso. Kuv yeej paub kuv tag, ces kuv muaj me nyuam kuv xav no thiab. Muab los koj tus nqhis noj koj puas hnov qaub? Noj mas qaub qaub tom qab nkaus. Peb tab tom hab. Qaub li qaub. Noj tsis tau qaub. Noj qaub txiv. Noj qaub. Tsis noj ntsev tuaj. Qab yam nkaus. Peb tawm nkaus. Qab tiag. Qab qab. Noj koj ces noj. Maj no kuv noj tsis tshua tau, kuv tus yeej nqaj noj tau tiag. Noj ces nws tsis ntse ntse, nws noj tshuaj noj tshuaj noj tshuaj peb daig ces nws pom khawv kiag. Ntuj, yav teem no maj noos koj yuav ib lus maj noos pij nws teem no tag teem. Ua cas na? Qaub tiag tiag. Tej hnub no tsis tshua xav noj qaub yam nws tiag tiag. Qhov no koj cov ncuav hauv xwb. Ncuav hauv. Nyob hauv. Tsis tau tawm. Nag hmo. Kuv noj qab zib no xwb. Qab zib no ib noj tsis tau li. Ib lus no nkauj pluav, ib lus nkauj pluav tsis quaj tag nkauj pluav yom. Qab tiag tiag yog phooj ywg. Noj qaub ua ntej mas noj mov. Cas paub hnub no nram qab hawb pob koj niam. Hnub peb mus noj ntses los. Ces hawb pob los. Ib thib na. Ib thib tsis yaum kuv. Tsis pom. Cov koj yam kuv twb xim xaj koj tsis pom. Kuv twb muab xim xaj tag kuv tes qaub qaub na thiaj muab pem thaj tuaj rau niam. Peb, koj tuav ho tsis qaub, tsis qaub ib no. Tias tag li mas tau ntawd ces kuv mam tseg qhov nqa dib tuaj, dib pom qaub dib, twb tsis muaj khaj li. Koj cov maj noos koj, maj noos tsis kuv mus xeeb. Tsis muaj los ua xeeb, tsis muaj qi tsis muaj tsi lawm. Koj ces tuav. Nyob mas. Peb mus nyob. Ntawd hmov peb qhov ncauj ua zog lawv txawj qhib qhov rooj na. Ntshai peb los mus peb tsis nco qab thiab. Kuv noj qaub tsuag kuv pais da dej. Pob ntseg qhab zhav lug. Yog, teem tso qab ntsis nyob tom ntsia ntsia tsis qab siab teem tas zog zog mas nws ua cuag no yuav khiav. Tij ncuav koj na tij no. Noj ncuav, noj qaub noj ncuav. No kuv niag nyuam koj niam hais laib lus. Lub vaj kom nws ua tus kab nqaus vias quaj nws ua nws qhov muag haj yam lem haib. Pom Coom Khev. Nws tias pom Coom Khev no ces nws tias, nws hais cas ne, nws hais laib qhov koj pes kom nws ua tus kab nqaus vias lub qhov muag rau koj saib seb nws mas ua lem haib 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 nws xav nws qhov muag nws tias, nws tias tus tom Coom Khev no tsi no mas ntawm li ncauj mas nws ua no ntev ntev. Peb tab laj pom niag nyuam miv ua na nws tias, ho ua cas niag tiav ua ua li no rau peb na. Xav muab qhov ncauj li os. Qaub dua. Kuv qee neeg kuv dej dej los na. No, no. Koj dab tsi os? Nkawd tseem noj ncuav na. Tig tau ncuav rau ob me kwv tij los zaum de ntsws. Cov poob khe, pom coob khe no mas cov poob khe. Kab cua nab, nab kab cua no. Koj tias koj txhob no, koj tus kab nqos vias qhov muag ha. Kuv txawj nyuaj siab na. Noj qaub koj txiv, zaum noj tim nyab ntsuab tim koj. Pov noj maj no noj kuv, pov noj maj no noj kuv. Noj daim koj ntej kom nej txhob huam. Ces nej noj ya ntsis. Koj noj qaub yom. Es muab sab qub los sab siab los, hais muab sab xis qhov qub, tej zaum mob qhov nqaij na. Tsam pliag yog mob rau qeb los hais tiag. Rov qab mus tso tus siab. Koj tso qe ntxiv ces tsis muaj chaw nyob ces. Muaj mas. Koj pom tsis nyob qaib koj ua zaub koj puas mov los. Saib plab lawm peb los noj qaub. Tshuav nws nyiam koj daus os. Nkawd hais tias pom cov khe na, nkawd tias cov poob khe na. Tsis ntsuas no no. No no koj phob ua cas tseem nkaus qaub. Koj ua cas? Tsis muaj. Muaj ntsuag thiab muaj. Hais yog koj tsis noj na kuv lub. Txhob teb phob lub, phob lub hais tas tsis teb kuv lub tuam. Koj hnov. Peb qhov tuaj ntua ha. Lawv yeej ntsuas rau thiab tuaj mus, ntsuas rau thiab tuaj mus, txoj no mas yeej lem zog, txoj no mas yeej nkaus rov qab ntawm no mas qhov pem mas. Tej mus ntsuas rau thiab thiaj mus ntawd. Ua txoj no sab sab no tseem poob yeej tsawg rau txoj pem. Ncaj lawv tej vaj tsev ntau, lawv nyab nyob no mas txoj pem ho poob yeej tsawg dua. Ntshe yog peb cov av tim tiaj qw tau mas tham xwb. Cov av cuab nkawd yuav tid na. Ntshe lawv npaj nws ua nyob ntawd lawv tias cov niag yuav ua, yuav raug pham no lawv tsis kam ua na, npab tsis kam ua. Nws ua npai qhob thoo na. Cuab niam yuav qhov tim, tsis qhov tim neb mus cog ntoo no mas. Yog tim niam, Qhov tid twb yog qhov ntawm no, qhov tid twb yog qhov qhaub rau pem dab tsi ne. Qhaub rau pem qhov twg ne. Ces tes dib na, tes dib, peb yuav noj su. Qhaub npab ab na, lawv tias cov av ntawd nkaus yuav rau pham ne, lawv tsis tau kam ua no na. Npab wb mus ua, wb mus ua de. Rau pham no xyov tiag nyuaj kawg tiag. Pham ntawm Npis Tsuj ntawd kuv hnov lawv hais tias yog pham kiag pham sab tim peb cov. Txij ntawm tus kwj dej, txij ntawm lub pas dej na, txij lub pas dej ntawd sab tom no ces percent pham raug nom ua mas tsis laib, yus tsis laib. Rau qhov tias ntawm qhov peb, ntawm qhov niag Npis Tsuj nyob mus rau ntawm ntawd mas qhov ntawd zoo hais tias thiam ntawm qhov niag lawv tuaj ua xim ntawd los rau zaj niag hnub thab thab ntawm qhov xam nyaj na. Thaum ntawd ces yog twb yog thab ham thiab los nyob ntau na, thaum ntawd percent pham tsawg. Qhov kev nkhaus kiag na, qhov kev nkhaus kiag na, lub roob ntawd nws qab los puag tom, qab los sab pem. Nyuam koj muab dam sab. Npis Tsuj sab tid no lub roob los, dab tsi kom nws roob ntau tid los. Yog lub ntawd yog ces tsis ncaj kiag cov av peb yuav nrad ne. Tsis laib. Qhov av wb thaum ub mus ua ntaub ntawv tim no npab ne, tim no npab tsis kam ua ntaub ntawv. Hais tias yog yus mus ntiav ces lawv kam ua tab sis mas nws tias cov ntawd yog muaj, tim lawv muaj phem pham dab tsi no ces tsis tau muaj tus ua laib. Tab sis mas yog lawv tsis raug pham ntawd koj ua laib. Tab sis yog lawv muaj vaj tsev cog rau ntawd lawm no ces lawv muab tshem mus tom tej lawv nrhiav qhov lwm qhov. Yog koj tsis ua ntawd ces lawv ua nti koj tsis laib nyiaj ib kis li. Ua yus muab ntev ntev no muab ua ub ua no txiav ub txiav no tas puas tshuav a. Yog tias suav no mas koj tseem laib nyiaj na, yog nom lawm ces koj tsis laib nyiaj. Phab ntsa, muaj txiav txiav coj ua ub ua no thiaj tas os, tsis muaj. Nej tsis pom wb niag yawm txiv dab tsi nyob tim na huam tias lawv ua teb tsis puag nrad, es suav ua khawj fais fab tuaj nyab xav mas laib ib tub tawm los xyov yog ob tub, yeej yuav laib lub tsheb tshiab tshiab. Cov ntawd thiaj laib nyiaj os. Puag nrad thiaj qi, nyob tim no tim no huam muaj teb nrad. Nim no lawv txom txom nyem tab sis suav mus ua pab dej ncaj rau lawv, suav them nyiaj lawv, lawv laib nyiaj ntau ntau. Yawm txiv nyob tim no huam yawm txiv sab ntawd. Kab teg ntau. Wb yawm txiv lawv cov kwv tij sab tid. Lawv muaj teb puag nram zoo nkaus puag nram, yav pais puag nram Thoj Thoom nrad sub na es suav ua khawj fab es dej nyab tuaj es lawv cov teb nyab lawv cov teb es suav them nyiaj. Suav them nyiaj rau lawv, lawv nyiaj ntau. Tej tug teb me cas laib plaub tsib ib tug twb tsis ntau mus cas thiab mas. Peb xeev Khuam no mus rau Vias Cas ntshe poob Theej Nkuaj ntshe poob lub tsheb ntshe poob txog lab thiab mas. Ub, lab saud xwb. Lab ces tsis tau peb mus. Koj paub tias wb khiav los thaj duab los nram Vias Nrog pem 52 xwb twb poob yog ib xees tawm los yog ob xees na, peb los. Peb los kuv nkag siab. Nce Theej Nkuaj los, nce Theej Nkuaj tiag. 52 poob ib xees kaum phav. Yog koj lub tsheb sib tsheb hnyav sav, tsheb hnyav, tsheb pauj, tsheb pauj no koj poob ntau no yog lab los ob tug, ob tug tsib ob tug rau, tsheb kuv twb ob tug tawm, ob tug rau, ob tug rau puag tawm. Es lub hais lob hnyav pes tsawg nyuag na? Hais lob mas ib tug cuaj. Ces koj los nrad kuv no tsis muaj tsis pom, yog cov muaj hauj lwm maj mas thiaj xav mus xwb. Ib lab ces lawv yeej xum them li. Zoo los xum khiav Theej Nkuaj li lawm. Rau qhov Theej Nkuaj mas nws ceev thiab tsis muaj dab tsi ua li. Cov mus li cov mus ua xwb tsis muaj cov niag mus mus los los yuav xuam thaj yuav txiav koj kev lub no tsheb loj tsheb me txiav koj kev. Yog lawv tham zoo mas tsis muaj dab tsi nkag thiab mas koj tsis ntshai. Tab nyob tsheb thaj puas thiab tsheb puas puag tom tej taug kev nyuaj siab ua dab nruaj no. Twb muaj le qeeb puag tid ne. Tsis muaj tsheb tuaj pom yus tsis muaj dab tsi kho yus nyuaj siab. Koj hu tsheb xeem xeem hnub. Yog yus laib npawb yus paub hu rau thiab. Tom ntej no yuav khiav ces yuav tsum paub li. Mas koj thiaj hu lawv tuaj kho. Yog laj tias koj kho laj ntawd mus no, koj mus no nam vias ces yuav kab tias koj ib tav su lawm. Tuaj 3 xuab moos. 3 xuab moos ti mus nram. 3 xuab moos puas ti nram vias thiab. Ces peb cas tsis xav mus vias heev. Peb puas Wb tso pais ces yeej tsis muaj qhov av nkaus tsis yog muab coj tau me tim roob es muab kho kho luam yom. Muab kiag nws mus rau koj tus tub no. Koj kiag rau nej no. Koj txiv. Neb tsis tau, rau no tau peb, tau peb ces muab phaj suav rau rooj los rooj no. Rau kom siab siab. Ces hu koj niam tais yawm txiv los. Cov phooj ywg, tam no ces peb ua tau su os, los nrog peb noj mov ke na. Qhov twg qhov neb hais dib pab ntau a? No xwb no. Kuv tsom kom kuv niam ntxawm hu, hnub ib nws tus niam tais lawm, hais dib tag. Ua rau Tsab ne, Tsab poj maib, poj maib ne, Neb hais lov ntsuag los yog neb hais dej niag? Lov ntsuag xwb. Puag nram nej hais peb rau ntawm Tsab. Puag nram qhov nkawd hais mas twb yuav txi meb lawm yog? Ze meb lawm. Yog puag nram Paj Nyoos mas thiaj deb, ho yog ntawm Phooj Cab Leej ces hais tsis dhau ntawm Phooj Maib lawm nram hav zoov na. Deb, puag nram qab thoom mas. Yog nej twb mus ti tej ntawd cas tus tom teb xwb mas. Tom teb. Koj ntxiv mas, tab sis mas kuv lub muab tau zog tab cas nyuj tsaus ntuj ne. Niam koj zaum sab pem no ces. Yuav dej dib na. Dej dib paj, dib paj. Tau zaum ne. Koj tam koj tsis noj paj. Peb kuj txob puag nram mus pa los. No mas haub, ua ib tug nas, muaj ib tug nas txheeb, ua ib tug nas txheeb rau. No tsis qab mov li cas no. No tsis li. Mov tsis mus lawm. Koj tsis phaj los? No no ha. Thiaj tau tub tau. Ntau xyov tsev. Koj yog qoob na, rau qoob no, tsis muaj zaub na. Muaj tsis muaj tsawg tsawg. Cov phaj ne xav. Tau ntau yom. Noj tais tsis tau muab neeg pom. Twb koj ua paj no ne. Kom noob noj, koj tsis kom koj tus noob noj mov na los. Mov mob plab noob. Koj niam ntawd koj tsis xoo tsis noj mov lawm. Yuav, yuav noj mov qaib hov. Ai, koj puas nqa tes mov tuaj rau kuv tus noob thiab no? Nej noob tsis xis mov li los? Khoo tsis laib noj mov xyov yuav cas rau lawm. Thiab khoo tsis kom noj mov. Ntu twg koj nquag yuav rov qab los rau noj ces, koj nquag yuav rov qab los rau noj ces ib hnub kuj noj ib ob pluag thiab. Qab qhov qab qab tias tas na. Koj txiv muab tais zaub qaub no txav tom ntej zoo. Kub tes ne. Koj teem koj zaum mas, koj tsis noj mov tsau mas. Koj tsis mam niam ntxawm tuaj noj mov, koj tseem hau zaub los? Yog koj hau zaub li yog lawm. Twb koj saib ntsoov moo 11 moos mas hau. Koj cia yoo li ntawd thiaj tsis mob plab. Tus sawv ntxov ua tshais noj saib kiag moo 11 moos ces ua su koj ua ib tug neb ua qab qeeb ces 11 moos neb ua ces 12 moos neb tau noj. 2 moos 3 moos mas ua 2 moos. Zaum laub ces qaib zaum. Txiv neej ces los me nyuam ces ua tsis tau noj li os. Ua mov ua zaub mov qab qab, koj tos yog koj tshaib plab koj mam kom nws ua ces koj yog koj tos tshaib plab mas ua lawm. Koj yuav tsum tsis tau tshaib twb kom nws ua ua ntej mas thiaj li noj. Ua qab qab. Thaum kuv noj hli phem ua zaub mov no ces wb tau mov. Koj noj tshais tag no koj tias koj txiv kuv rov qab tshaib plab. Tuaj nws tias kuv noj tag xwb no ces 12 moos no mas ua ces 1 moos thiab 2 moos mas tau su noj no. Tab tom mas koj tsis chim chim mas mam tau noj xwb, yog koj tsis chim ces mam tau noj mov. Ua tshais noj tag ces twb mus txhua kub ncaws txhua laub no ces yog tsis lig. Thaum ub kuv nyob Nruab Lis niam pog tu kuv ntau na, nrog mus tab laj, nyob tim tab laj tas li. Kuv li laj muab neeg tu kuv li os. Nws tias thaum ub kuv yug tiag kuv tau aib them tuaj nrog nej ua nam. Yug kiag no, lawv tawm mom txog ntua phem lawm thiab. Tsis muaj, no wb tsis pom khiav li, wb nyob nrog hli los wb nyob wb, ua wb noj zaub mov noj tsis muaj neeg ua wb noj li. Qhov nkauj ntawd phem nyob nyob, phem nyob nyob 10 hnub li phem khiav av ces tawm wb nyob wb dua thiab. Nws yeej ntshua khaub ncaws thiab mas, nws los ntshua khaub ncaws thiab mas. Yus yeej ua yus noj yus nyob yus tsis muaj neeg tu yus li. Ces xiam kiag. Xiam xau nas txheeb ces rau kuv txob mas haj qab. Yog nco peb tus nas no peb nco tog raj heev os yom. Qab tshav ntuj nrig. Es koj hloov thiaj seb koj niam thiaj me thiab. Kom qab lub rau hoob yam. Twb muab peb tus tib si los tso tuaj ces cas no mus saib yog tib tus. Thaum lub ntawd ces tsis ciaj. Mas koj no koj ntawd tua koj tseem cia kom tsis au los. Nej cov qaib tuag tag os. Tuag tag thiab, tab sis tuaj yuav tas. Nej cov qaib xav maj tuag na. Mus nej cov qaib twb coob tsawv na. Tuag tas peb tus tod tsis xauj li, xauj mob hlub. Wb muab tso ncig lawm no wb tsis ua teb wb tsis no. Yog peb hnub ntawd ua teb lam heev ces ob hnub ntawd peb los heev heev, cov twg nqa qaib thiab ob hnub tom peb teb lam heev tsis nyob ib hnub tes ntawd ces ob peb xyoos no wb cov, ob peb xyoos wb cov qaib tsis tua li. Cas noj li, tsis chim tsis noj tug li. Cov puab taub lab cov mob, qhov tias qib tsis mus puab taub cov me nyuam coj mus tuag tas. Cov no tsis pub tshuaj mus puab taub. Rov qab muab kaw nej muab qhov rooj qev qhib. Yog tshuaj poob kas ces nej tsis pub, nej thaum tsis tau mob, ho nej tau tus twg mob nej pub ces pab tsis tau. Tau muab nws tso tawm ces nws tsis mob. Los tsis pub tshuaj no ho. Thiab pom dim tus maum ntawd tsis dim ces mob mob xwb. Kuv tus ntxhais los mob, ntawd los mob, qaib los mob, aub los ntsau peb ces xam maj tsis, xam maj tsis xav lo lus los me nyuam los me nyuam mob, neeg los neeg mob. Qaib os tuaj qw qaib, koj tawm plaws tod qaib tuaj pw lug los txog tsev tus twg tus mob me nyuam quaj es tawm yuav nres li. Niam ces yeej nyob tsawv na. Es cas peb mob peb tsis tau tuag koj los pom peb koj plawv nres tuaj. Kuv ces xav li koj tawm, kuv xav tias tsis mob no nyuaj siab rau thiaj plawv nres. Yus twb tsis muaj mob li ntsis yus hu. Es cas peb cov mob no ho kheev los koj plawv nres koj. Plawv nres lawm. Yus zoo ntawd yus ho dim kiag nej, ho dim kiag nej tsis nyuaj siab. Tej caij no yuav kom yus dim khiav yuav ua cas tsis khiav. Ces zoo no yus khiav yus nyuaj siab, nej khiav tsis tau, yog kev tuag kiag ntawd no ho dim kiag txoj kev, ho dim kiag txoj kev nyuaj siab. Kuv dim niag mob mob. Kuv tsis, kuv yog tus neeg kuv nyuaj nyuaj siab na, koj pom tej qaib ntawd no ntsoog ces koj nyuaj siab. Kuv tsis kam xauj, koj pom koj ib tug qaib tus aub mob ces nws tuag tsuag tag kiag ces yus ua siab thiab. Ua kuv ces tej hnub chim, kuv ces tab sis nws tuag nws tuag tsuag kom tas mam nrhiav dua cov tshiab ib ob hlis mam. Thaum nws tuag no ces, thaum nws tuag no ces koj yuav ua cas rau los yeej tsis laib. Yog nws tuag tsis tau tas ces peb twb tuaj ces tseem muab pua peb noj. Yog pawg lug tod noj cov twg nte tod. Twb tuag, tsis tuag, tseem nyob rau yog tsis pawg lug tod, nws noj ces nte peb tsis noj. Kuv ces cov nkauj kuv laj xav noj. Laj hum siab noj li os. Tuag cas neb ho thaum nyuam qhuav tuag neb ho tsis hais, peb tuaj ci ib tsham ib tsham. Tseem nyob pawg lug cov, cov ntsoog noj nte pawg lug. Laj hum siab noj li. Tsuav kiag muab ci laib kawg. Tab mas qhov tsis tas noj ces peb pub tshuaj heev rau. Peb yuav tshuaj los pub heev, nkawd niaj hmo txaus tshuaj tab nws tsis ciaj, ib tug tuag nyob ib hnub ib tug, ib tug ob tug, ib tug ob tug. Nws cia li ntsoog hawb pob ces tuag. Hawb pob ces tuag. Peb tsis noj nws mob aws nws khob. Khob nqa lub. Kuv chim siab, kheev Hmoob chim yom, kheev pom kheev Hmoob chim, kheev pom kheev Hmoob chim, kuv kheev txhob chim, koj tsis xav tias tuag ces kav liam no tuag nws mus. Koj mus saib nws ces koj nyuaj siab koj tsis qab siab ua dab tsi lawm. Koj xav ntsoov tias cov qaib tuag tas. Txhob chim.